Di marhua, alai hatiha i ketika Jesus ro tu Jerusalem, manurut do anggo keledai. Tadodi. Hape godang do marbatu-batu, molo sian Jerusalem laho tu Jerusalem, ndang hian be. Tetapi dia menurut, walaupun banyak tantangan yang dihadapi oleh i ma halode i. Alai tong do ibana di bagasan unduk dohot serep ni roha di laho mamboan Jesus Kristus. Ai diboto ibana do, i ma Jesus Kristus do na hundul i ma di halode i. Na parjolo amang dohot inang, aplikasi ma di tonga-tonga ni ngolunta. Sian na nangkin didokkon, sude unang do mandok. Halak na penasaran, jala na sebagian halak na porsea tu Jesus Kristus, sian na pinasu-pasu ma raja i. Alai molo tabereng di ayat na mangihut amang dohot inang, ketika dia berada di depan i ma Pontius Pilatus, adong do isi na mandokkon, salibkanlah dia, parsilangkon ma ibana. Halak jolma na manomu-nomu ibana i tu Jerusalem, las i do muse mandokkon parsilangkon ma ibana. Alani i adong ma disi tidak adanya konsistensi. Parjolo nangkin pinuji ma Jahowa, hosianna ai Ho do na panuhon hami. Alai holan beberapa hari, turu ibana tu Jerusalem, na niuhum ibana, ai poting do dison. Jadi sipata songon on, ai molo di dalam politik, adong do pemungutan suara. Molo pilkada dua arah. Sebetulna dasarna salon. Ai poting do alai. Ise ma na setuju naeng parsilangkononku Jesus? Godang ma na marsuara. Ise na so setuju, godang marsuara. Alani monang ma na mandokkon parsilangkon ma. Alani i do amang dohot inang, na naeng dohononna di bagasan partingkian on. Molo nunga mangihuthon Jesus i na mandokkon hosianna pinasu-pasu ma raja i, jala Jesus do sipalua, hendaklah kita konsisten di tonga-tonga ni ngolunta. Unang songon halak jolma songon Parisei. Di satu sisi mandokkon pinuji ma Debata, alai satongkin nai muse parsilangkon ma Debata. On do na jotjot di tonga-tonga ni ngolunta amang dohot inang. Molo di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta, jotjot do hita molo mangadopi persoalan atau pergumulan, pinuji ma Debata. Ai sian Ibana do saluhutna ragam ni pasu-pasu ni hahipason, dos saluhutna na adong di tonga-tonga ni ngolunta. Alai holan balik satongkin, adong godang pasu-pasu i di tonga-tonga ni ngolunta, gabe tadokkon do, gabe taparsilangkon do Debata i. Manang boi dohonon, kita mengambil wewenang Tuhan di dalam proses kehidupan kita. Yang awalnya Tuhanlah yang mengatur hidup kita, alai gabe hita do mangatur hidup i ma di adopan ni Debata. Tarida ma i di tonga-tonga ni parngoluon. Apakah kita sudah sesuai dengan karakter Tuhan Yesus yang menyelamatkan, sehingga kata hosianna gabe tongtong ma marsinondang, jala torus menerus adong di tonga-tonga ni ngolunta? I do na naeng dohonon ni turpuk na parjolo dison amang dohot inang. Alai na paduahon songon karakter ni halode i. Alai sai manurut do ibana, nang songon dia pe godang ni angka parungkilon, berbatu-batu, molo tabereng amang dohot inang di Israel, adalah yang berbatu-batu tu gurung. Laho turun tu Jerusalem, manang na songon dia pe i, diae ibana, ala Jesus marsihundul i ma di halode i, alai sai tongtong do didalani ibana, walaupun mangadopi angka parungkilon, hansit do mandalani jala dao do didalani ibana, laho mamboan Jesus Kristus tu Jerusalem. Na marlapatan di amang dohot inang, tongtong ma hita songon karakter ni halode i. Tongtong marsinurut, tongtong marhaposan, jala tongtong marhasabaron, marhasabaron di dalam kehidupan kita. Songon karakter ni halode i, ala ni aha? Ai Jesus do donganta di tonga-tonga ni ngolunta, walaupun mangadopi pergumulan. Sahat do Jesus tu Jerusalem diboan halode i, sahat. Alani i do amang dohot inang, naeng ma sahat hita tu ujungna, donganta Jesus Kristus, ai sian Ibana do di tonga-tonga ni ngolunta. Adong sada cerita amang taringot tu halode on. Ketika berbicara, adong ma pandita di Kalimantan, dia berbicara tentang karakter pribadi tanpa sektor, gabe masitungkang-tungkangan, jala masiurupan di angka ulaon na denggan. Ndang adong na boi tapangasahon amang dohot inang di tonga-tonga ni ngolunta, tarlumobi di punguanta on. Alai saluhutna holong ni roha ni Debata. marhite Jesus Kristus. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma Tuhan di denggan ni basam dohot asi ni roham na pinasahatmu di tongatonga ni ngolunami. Nunga dipangkulingi hami marhitehite hatam. Pos do rohanami ale Tuhan. Gabe konsisten. 691 ayat 1 dohot 6-na. Laos tapapungu ma peleanta. Hupasahat ma tu Jesus saluhutna ngolungki. Roha nang panggabeanku, saluhutna tingkingki. Hupasahat ma tu Jesus saluhutna diringki. Hupasahat ma tu Jesus saluhutna ngolungki. Pakeonku ma tanganku mangula lomona i. Langka na simat. Rap ma hita mandok tangiang Ale Amanami na di banua ginjang, rap ma hita mandok. Palua ma hami sian pangago, dohot hagogoon, ro di angka saleleng-lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amin. Asa tauduti di angka sigaonta, parjolo ma hita marsipanganon di hamu angka ibotonami, asa hubasi hamu ma. Begitu juga Tuhan, apabila pada hari ini masih banyak saudara kami yang tidak dapat bisa hadir berkumpul bersama kami, Tuhan, tolong berkati mereka di dalam kami turut ke tempat masing-masing. Tuhan Yesus, apabila pada hari ini kami banyak melakukan kesalahan, kiranya Engkau yang mengampunkan dosa kami, Tuhan, agar apa yang Engkau sampaikan kepada kami, berkat-berkat-Mu, dapat kami terima dengan di dalam nama Anak-Mu dan bersyukur. Amin. patupa ni panitia. Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasu. Emma tutu. Jadi, nangkining nga dilaporhon panitia, sahat tu aktual na saonari, nga tercatat disi setelah ada pembayaran-pembayaran sebelumnya. Jadi, on ma na boi pasahat hami tu Badan Pengurus Harian Pusat, tu penasehat, hasil ni pesta di Molakao, Dohot Hutauruk di bulan na salpu di tahun 2025. Tuhanta ma na mamasu-masu hita saluhutna, jala ndada do tung ise panitia untuk pihak koreksi memang terkait masalah ini. Alai huhut hami molo nga serah terima, ba, nangkiningan acara ba, denggan ma. Pasahat hami ma tu hamu, tu ketua umum hami dohot tu bendahara masyarakat. Isi laporan keuangannya. Kalau aku jelasin soal setelah serah terima baru dikasih, baru diserahkan. Itunya baru pas. Ada di awalnya. Tun, tun, bukan tata usaha, tata usaha negara. Tata usaha negara. Matematika. Oh, kasih, masih foto, foto. Sebenarnya tuh oke, gitu. Masih berpose. Foto lagi. Mana ini? Di keluarga. Sada na pameton di bagasan punguanta Dondon Ujung Hutauruk, boru dohot berena, songon hata ni Ompu Kende na mandok, sai ditongos Debata do na hasian i ho. I do na dapot hubilana hami, dung ma hubasi hita. Mulai jongjong punguanta on sian punguan Si Raja Naipospos na naung di Pulu Matang on. Ndang holan ahu manghatindanghon on, nang inanta pe na secara khusus di laenami, Siagian laenami, Sitorus, di abang Wilson, tarlumobi di angka pangkondolhon ni di amanta angka penasehat ni punguanta. Nunga dipadiri punguanta hamuna. Jala dioloi hamuna do panjouon ni punguanta i, hombar tu holong na sinuanton ni Tuhanta di ganup dirinta ala ni parmudaronta i. Alai ndang tarjou be hita holan ala ni parmudaron i, nga dohot tondi manjou hita. Bolas dope na niulahon hamuna annon i di bagasan parsitutuon. Mauliate ma di saluhutna annon i. Ala maruju do saluhutna. Alai na ceritahononta ma on tu angka tingki na naeng ro di panghobasionmuna on. Asa unang adong na manulak. Tarlumobi ma di anakku na sian sektor tolu. Baritahon ma on amang, na di dia, na mula wala hita. Oi do, baritahon ma on amang, hita uli ni punguanta on tu sektor tolu. Asa unang tatulak be na dangka na uli na denggan tu angka tingki na naeng ro. Molo sian sektor sada, boasa hita panitia, boasa hita panitia, nga ada nasida. Catatan ma ra i di anak niba Bapak Olen songon ketua umum ni punguanta di partingkian on. Mauliate ma di saluhutna niulamuna i. Anggiat ma malo di sude anggota ni punguanta mambalos i marhite soara na mangoloi panggora ni angka na manguluhon di punguanta tu angka tingki na naeng ro. Saluhutna na niulamuna i amang, inang, di angka borungku, helangku, borungku, dohot di angka amangboru niba dohot di lae niba. Sai Tuhanta ma na mambalos i marhite punguanta nang marhite angka na humaliang na dijumpangmuna di ganup parlangkaan. Marhite on hami sian donganmuna na di punguan ni Dondon Ujung Hutauruk Mansohot ma hamuna mulai sadari on. Botima.